Assalamualaikum sobat YouTube semua. Terima kasih yang sudah mengklik video ini. Pada kesempatan video kali ini waktu memotong rumput lalang dengan menggunakan mesin GNC 440 dan memotongnya menggunakan senar sobat ya. Senar size nya 2,2 mm. Ini mesin rumput ini mesin napas tua, ini mesin sudah lumayan lama, ini mesin rumput. Jadi di ejos itu sudah mulai keropos dan ada lubang-lubangnya, jadi suaranya seperti kapal perang sobat ya, ngong-ngong seperti itu. Oke, tidak usah menunggu lama-lama, mari kita saksikan sama-sama keseruan memotong rumput menggunakan mesin rumput yang suaranya seperti kapal perang. Selamat menonton sobat YouTube semua.